a été éditeur, il a été peintre et il a été éditeur de livres d'art. Il a fait beaucoup de livres avec des artistes. Oui. J'ai été un poète, dont j'ai fait aussi un livre dans cette collection. Le poète du Sud, un très merveilleux poète que tu vas lire aussi. Oui, si c'est pas trop long, si les gens s'endorment pas avant. Vous allez me réveiller. Oui, il y en a qui m'endorment. Qui m'endorment. Donc à la demande de Cécile, j'ai fait une petite sélection de poèmes de Gaston Puel que je croyais correspondre, mais je n'avais pas vu tous les tableaux, donc je ne savais pas le thème principal, mais bon, ça parle de la nature en général. Donc, il y a certains textes qui vont bien avec... Oui, j'ai essayé de prendre... Celui-là s'appelle « Un phrasé ». Jour après jour, l'été déverse son plein de lumière. Du puits, le seau réclame toute la corde. De sinistres lueurs ébouriffent les coteaux, puis, un matin, un vent affûte l'air, renverse les taillis, exalte la courbure des collines. Le bleu du ciel aspire la terre, les ocres rebondissent, plus charnels. Gorge, hanche, croupe. La terre est nue. Depuis, il reste dans l'air une mélodie, un simple phrasé peut-être. Et l'on se souvient de la lumière des septembres de jadis, rose, violet, indigo, se déchirant, nous déchirant, jusqu'à l'instant où tout semble dit. Alors, la montagne est vraiment noire. Là, il n'y a pas de titre à celui-ci. Quelle page? Que je puisse... Quelle page? 144. Ici s'abolit l'ici. Seuil. Formidable perron où les coteaux s'achèvent. La rive à pic de la Garonne, près de Marquefave. À nos pieds, l'étendue ouverte, murmurante. La plaine, égale, bienheureuse, somnolente. Les hommes ont disparu derrière le couchant. Il ne reste que de petites fumées d'herbe. La lumière décline, le fleuve s'assombrit, des lueurs teintent. On choque des vers roses. L'abrupte est à pied d'œuvre. Y répond l'élan aérien du Milan, le mur têtu, meurtri, attire ses ailes. Contre sa paroi s'enroulent les vents dans l'envol des pailles moissonnées. Une nuit, la falaise s'effondra dans le fleuve. Ainsi, l'abrupte succéda à l'abrupte, à grand fracas. Un humble riverain l'entendit depuis sa bergerie, simple maître d'école, gardien de la grammaire, l'ordre le plus intime. La langue crisse, la craie s'effrite, l'encre sèche. La lumière décline, le fleuve a noirci. Nous sommes au bord de l'éboulement. Le soir dort et charme encore le bleu du ciel. Doucement, sereinement, l'âme exaltée s'écaille. Nos mains ne seront plus tachées d'encre violette. Nous avons changé. Nous avons vu mourir. Ce n'est plus qu'un murmure entre les roseaux, un léger clapotis, un fil invisible qu'on relève.
Les paupières du pêcheur peuvent se fermer. L'horizon est épongé, toiletté, maquillé. Orange clair, rouge, mauve, indigo. Dieu peut venir. Longue bouteille sur la table de chêne, lardée d'entaille. Très culturel, hein, ce poème. C'est magnifique. Quelle page? 159. Ça s'appelle Janvier 92. Que de choses oubliées et tant d'autres à jamais inconnues. Quel catalogue! Ces contrées matinales où l'air est si pur, si ténu, que tout y apparaît différent, que chaque chose semble inabordable aux mots qui la désignent. Ce ne serait qu'un catalogue de regrets, de vanité, de ratages, d'échecs, d'occasions perdues. Et maintenant, on sait voir l'aura vaporeuse incarnat, les ramures hivernales d'un jeune bosquet dans les friches. Et maintenant, on saisit l'exact balancement d'une branche de sureau sous le poids cliquetant d'une mésange. Est-ce la puissance attractive de la mort qui déjà nous dépouille et nous affûte? Est-ce la vie, l'excessive, l'exubérante, qui signe de ces images familières le secret de sa simplicité incongrue? On pourrait croire que la réponse à toutes les questions ne saurait tarder, qu'elle sera si simple qu'il ne restera qu'un regret tout aussi naïf. Ce n'était que cela. Il n'était que de voir. Par exemple, ce plus petit caillou appuyé à son ombre, l'été. Car la vie respire en ces riens minuscules. Oui, ce n'était que cela. Mais comme un rêve sort, lustral, de la nuit et se brouille à la lumière du jour, la réponse nous sera enlevée, du moins sur cette rive. S'il en est qui savent, ils sont couchés là-bas, dans la cendre des mots. Page 166, avant la rosée. Ça, j'avais repéré celui-là. Oui, parce que je trouve bien. qu'il va On a tellement des bien points avec communs. la poésie, avec sa peinture. Avec le soir, des soupirs montaient des rives. Les ombres s'allongeant, tout semblait ralenti. Le ciel se voûtait. La rivière somnolait. Les cabots en chasse happaient des insectes en surface, sous les branches ensoleillées. Chaque jaillissement, tant d'étincelles, dénonçait la nuit qui menaçait. L'air fraîchissait. Les hautes herbes se couchaient sous la faux du dernier soleil. Le paysage s'enfonçait dans l'hébétude. On marchait plus cérémonieusement. Dans le pré, il y avait une attente, un égarement, une certaine émotion. Les choses les plus humbles s'affirmaient dans la pénombre dévorante, comme si tout d'un seul tenant se cabrait devant un soudain précipice, comme si des dieux s'annonçaient avec le chant strident des grillons, ou celui alangui des grenouilles, ou la gloire fanée d'une graminée. Nous allions, aveuglés d'apparence, loin des promesses de l'écriture, ignorant à quelle fin nos pas nous menaient, nos pas si légers. Cependant que les dieux imminents foulaient l'infime frange du jour et semblaient rythmer le chant d'un berger lointain, très lointain, si lointain. Voilà. J'ai un autre livre de Gaston Puel. J'en ai trouvé deux qui correspondent bien aussi. Proche est l'étoile dans la ramure de l'arbre. C'est un tison sous un fagot. Lointain, oh lointain est l'oiseau, dès qu'a jailli son cri sous les décombres bleus. Là-bas, la blonde coupole des orges recouvre l'âme tiède et endormie de la terre. La salive des dieux s'est mêlée à l'air mauve.
La queue d'une vache remue, la feuille du marronnier s'incline vers la bogue. L'étoile s'est rapprochée de nos mains jointes. Dans le four béant et transi du soir, une rose palpite. Parle des arbres. Frères immobiles, grands arbres, ouverts au matin, qui broutaient entre vos branches le bleu futur, le noir vainqueur. J'envie votre langue écorcée, la terre qui vous tient nouée, l'air qui vous en délivre, tandis qu'inachevé je m'égosille dans le vide que vous buvez. Un dernier. Terre arpentée, 100 fois vendue, souvent aimée, bien défendue, terre exploitée, beaux fruits dorés, tremblante amie, aux socs promises, veuve évasive de glaises sourdes, terre transmise, lourde aux souliers, terre promise au vent avide, un seul talus au vrai de Londres ouvre la tombe de l'héritier. J'ai découvert, c'est un Lucien Becker, je ne sais pas si vous connaissez, c'est un poète qui était commissaire de police et qui a décidé un jour d'arrêter de publier ses poèmes alors que tout le monde lui en redemandait chez Gallimard, partout, des gens comme Pollan, René Char, René Bousquet, Joey Bousquet, Camus, enfin tous ces gens-là. Il y a à la fin de ce recueil qui est sorti dans la petite collection Vermillon, c'est ses poésies complètes, et je vous le conseille, c'est vraiment à tomber de beauté. Il emploie très peu de... Il y a un vocabulaire très, très restreint, des mots simples, et c'est d'une beauté... Il a rarement parlé... Il n'y a pas de poètes qui ont parlé comme lui de l'amour charnel et de la nature sensuelle comme lui, je trouve. Je vais vous en dire quelques-uns. Je ne sais pas tout ce que vous voulez dire si ça vous fait peur, toutes ces... les gommettes vous font peur. Et Gaston Puel, c'est ce que je disais à Cécile tout à l'heure, Gaston Puel a fait le livre le concernant dans la collection Poètes d'aujourd'hui, chez Segers, donc il y a fort longtemps. Mais il a arrêté complètement de publier, il s'est retiré pour vivre à la campagne avec son amoureuse. Et il n'a plus jamais voulu écrire une seule ligne. Un peu comme Rimbaud, quoi. Commissaire Rimbaud. Dans tout l'été, il n'y a pas de place pour un cri, pour un peu de rosée sur le bord d'une plante, pour un oiseau qui sortirait d'un buisson, pour un mot que le vent dirait aux feuilles. Le ciel est bleu comme l'œil fixe des poupées, au bord de paupières qu'on ne peut pas fermer, et la terre brûle d'un grand feu calcaire qui s'apaise au passage des moissons. Le fond des eaux est si transparent que le soleil peut y prendre des cailloux qui montent comme des yeux étonnés au milieu des herbes assoupies. Les arbres se font porter par leur ombre et se souviennent avec émoi du couchant qui les flatte comme de grands enfants, parce qu'ils peuvent mourir pendant la nuit. Les paysans dans l'été sont si sûrs de leurs gestes qu'il semble que la mort passe auprès d'eux sans les prendre. Le plus petit ruisseau fait bouger la terre et part en portant la clarté du jour et le poids des arbres. Il y a un champ immense de soleil sur les blés, et les sources sont nues jusqu'à la ceinture, et belles de cailloux, où la terre vient battre de tout son cœur plein d'ombre et de lumière. Il y a des bois clos de silence et de feuilles qui pèsent sur le monde de toute leur épaule, et qui, placés sur l'horizon comme veilleurs, font monter dans le ciel la nuit et les grands vents. Les chemins qui contiennent les moissons tombent des collines sur la grande route, avec un bruit de voitures et de pas de chevaux. Et c'est comme un grand cri qui fait frémir les blés.
Il n'y a plus dans les champs que des chaumes et des pierres, d'où les moissons se retirent, reprises comme une marée. Les chemins font des détours pour aller d'un village à l'autre, à l'insu des grandes routes, des fleuves, des villes. Les feuilles mortes s'affolent à chaque appel du vent, et les arbres vacillent, gagnés par le vertige. Accroupie sur les sources, la terre se serre sous les collines, seule entre les bois, elle attend que les plantes remontent vers elle. Il a boutonné. Comme un signal donné par le vent, les feuilles partent pour de longs voyages qui se terminent souvent par l'arrivée à un arbre qui n'est pas le leur. Il suffit qu'une goutte d'eau traverse le ciel pour que toute la clarté la prenne en chasse, parmi les arbres que rien ne peut déceler, loin du soleil que l'orage laisse voir par-dessus son épaule. Et la terre, pénétrée jusqu'aux pierres, portera son enfant de pluie jusqu'au moment où les sources lui feront un grand visage clair. Avant d'entrer dans les bois, la pluie frappe aux feuilles qui sont pour elle le seuil d'une solitude sans poids. Elle a parcouru tout l'espace pour venir sans hâte, couler dans d'obscurs sentiers où rien ne doit marquer son passage. Il suffit pourtant d'un rayon de soleil pour qu'éclate sa présence, pour qu'un instant, la forêt pense aux vitres dont elle l'émerveille. Un couchant doit surgir de cet incendie d'eau, où la terre s'éclaire de ce qu'elle a de plus beau parce qu'elle aime les forêts à en mourir. La source qui mesure la boisson de la terre se nourrit d'un peu de roche et de lèvres chaudes. Elle est très calme dans l'encadrement du jour, mais le soir, elle éteint des fournaises d'insectes. Son visage est de vent patiemment maîtrisé, ou de lueur qu'elle aiguise au fond de la nuit. Elle sait se faire caillou tomber de l'herbe, ne pas bouger quand la tempête est dans l'arbre. Elle arrive à courber le monde d'un fleuve qu'elle lance à partir d'une goutte d'eau à travers les blés dociles, les prairies trop douces qui vont d'un pont à l'autre sans voir aucune ville. D'un seul tenant comme l'hiver ou le beau temps, elle n'a de regard que pour l'homme aux mains dures qui s'agenouille devant elle, seule déesse ayant survécu à tous les âges de l'humanité. Le dernier. Il reste très peu de poussière sur le chemin, ni aucun des pas qui l'emmenaient au village pour voir les arbres s'ennuyer dans les cours ou la fontaine encastrée au creux de l'été. Sur la table, un peu de vin s'éclaire comme s'il était la seule chose vivante à avoir vu le soleil prendre feu dans la forêt. Quand le soleil se pose sur la colline, presque à portée de la main, on sent en soi une pierre qui remonte pure jusqu'au cœur. J'ai décharné tous les mots jusqu'aux os, ils n'ont plus de sens que celui que je leur accorde. Seul le mot amour revient, inchangé, parce qu'il est tout de tendresse, de corps partagé. Et alors, les petits journal rieux dont tu parlais, j'en ai trouvé deux. Un chez toi, dans ton recueil de journal rieux. Ça s'appelle Passage. L'arbre connaît la moindre de ses feuilles et toutes savent ce qu'elles attendent de la montée de la sève. Cette pluie qui tombe, disent-elles, est pour nous. Elles lui préparent de la place dans leurs nervures et lavent en attendant leur visage vert dans ses longs doigts effilés. Avec le soir, les ombres s'allongent, changent de maître. Ainsi font-elles le tour de l'horizon de notre vie. Cette fourmi s'est échappée de mon cadran, dit l'horloge. Les fourmis cherchent l'heure perdue dans les bottes de foin. La rivière éloquente
roule des cailloux dans sa bouche. Le bourdon s'échappe de la campanule au milieu des prés. La phalène, vêtue de blanc, d'un seul vol, sort des limbes pour tomber morte. Le soleil sculpte des statues noires. Un iceberg descend la montagne du pôle. La fougère cherche une ardoise pour signer son nom. La mort, vieux capitaine, au milieu d'une quantité de boussoles, fait une visière de sa main. Toutes les pluies ont-elles choisi cet arbre? Les heures délivrées se sont enfouies ensemble. Nous faisons peu de prisonnières. Une journée ensoleillée est un trésor de pauvres. L'instant que nous regardons s'éloigner sans oser rien lui dire est déjà plus vieux que le temps. Pourtant, il est une feuille pour nous dans le bois, un secret pour nous dans le temps, une épaisseur pour notre ombre. Mais le monde a les membres épars et nous ne pouvons les rassembler. J'étais fait du temps du déluge. Mes mains sont des feuilles ramassées dans une forêt de bois mort. Mes yeux ont vu de loin la voile du lys. Les hommes, le soir venu, s'allongent sur le sol et continuent un autre voyage. On retrouvera reverdis les manches jetées après les cognées. On retrouvera sous quelle profondeur court à petites étapes la vague qui t'apporta. Mais les fourmis ne ramèneront plus cette heure qui s'éloigne. C'est déjà une paille sous une meule d'années. Et le petit dernier. Nous avons besoin de vous, longue pluie aux jambes effilées, pour parcourir des plaines, souffle du soleil, campagne de midi, maisons aux toits rouges comme poissons dans les arbres. Nous avons besoin de vous, chemins inconnus des terres inconnues, chemin de la mer, chemin à travers les avoines, trajet des sources et des graines. Nous avons besoin de vous, innombrables armées des années à venir, afin d'être plus sûrs de notre appartenance à la force, à la grâce de la vie. Le temps se lève, le temps se couche, l'horizon est en rumeur, notre sang l'anime. Je souffre, je suis heureux. C'est la souffrance enivrante de l'âme qui déborde l'espace. Nous avons besoin de vous, humbles et grandioses éléments, soleil mêlé de neige et de poussière, l'amour est l'arbre qui domine le temps. Monte à mon âme, la vie ne me suffit plus. Merci. C'est magnifique. Belle voix qui fait très beau. Hein? C'est un bel accompagnement pour cette exposition. Mais oui. Ah mais je l'ai fait de la chance de venir.